vaccine tiv thaiv tus kab mob COVID-19. Ib, yog vim li cas cov laus los yog cov muaj phab nyaj pab cas tuas thiab cov poj niam uas muaj me nyuam los yog thwm pha yuav tsum tau mus nkaug tshuaj vaccine? Nyob rau lub sij hawm tam sim no, tus kab mob COVID-19 no txaus ntshai heev. Txawm yog tias peb txhua leej txhua tus yuav nyob hauv tsev xwb los yeej muaj feem yuav kis tau tus kab mob COVID-19 no ib yam nkaus thiab. Yog li cov laus los yog cov muaj phab nyaj pab cas tuas thiab cov poj niam uas muaj me nyuam nyob rau hauv plab los yog thwm pha, nws muaj khuv xiaj uas yuav mob hnyav los yog thaum kis tau tus kab mob COVID-19 no lawm yuav ua rau nws sab heev. Yog li ntawd kev nkaug tshuaj vaccine no mas nws yuav pab los yog hais tias lub phoj khuv xiaj piv txwv li thaum koj kis tau tus kab mob COVID-19 no los kom txhob muaj txoj kev kom sij rau koj. Vaccine COVID-19 uas yog los ntawm kab xuam xam tha la nab xub, nws muaj khuam poj phais. Vaccine COVID-19 uas yog siv nyob rau hauv peb lub teb chaws Nplog, nws muaj khuam poj phais thiab tau kev tso cai siv los ntawm oo kas a na mais loj thiab koom a ham thiab yas nyob rau hauv kab xuam xam tha la nab xub. Ob, muaj phab nyaj pab cas tuas dab tsi thiaj li nkaug tshuaj vaccine tau? Tus neeg uas muaj phab nyaj pab cas tuas, nws muaj khuv xiaj siab thiab nws muaj a kas txaus ntshai yog thaum kis tau tus kab mob COVID-19 no lawm. Yog li txawm koj muaj phab nyaj pab cas tuas xws li nram no los koj yeej nkaug tau tshuaj vaccine ib yam nkaus li thiab, xws li mob raum, rog, ntshav qab zib, mob plawv, mob mab leej, kab mob sib kis xws li lauj ej los yog mus rau lwm yam, mob ntsws, ntshav qab zib, thiab cov tib neeg uas thaum yug los uas nws muaj khuam phim pov ka tib uas tsis zoo li lwm tus. Yog li ntawd doctor lawv yuav kuaj koj lub nrog cev los yog kuaj koj tus kab mob tag, doctor lawv mam li nkaug tshuaj vaccine rau koj. Thiab yav tag los koj muaj phab nyaj pab cas tuas no mas yog koj yog ib tug neeg uas koj yeej noj tshuaj poob kas tas li no mas txawm hais tias thaum koj mus nkaug tshuaj vaccine tag ntawd tseem noj tau koj cov tshuaj ntawd pab koj tus kheej zoo li qub. Dhau li ntawd, yog tias koj yog ib tug tib neeg uas muaj phab nyaj pab cas tuas lwm yam uas tsis muaj raws li qhov kuv hais los saum no los, koj yeej mus nkaug tau tshuaj vaccine ib yam nkaus thiab yog tias koj lub nrog cev yeej nyob pov ka tib uas koj tsis muaj a kas dab tsi txawv txav na yom. Peb, tus neeg zoo li cas txwv tsis pub mus nkaug tshuaj vaccine? Cov tib neeg uas txwv tsis pub mus nkaug tshuaj vaccine nws muaj xws li tus tib neeg uas nws muaj pab vaj kas pheb vaccine thiab tus tib neeg uas tom qab thaum nws mus nkaug tshuaj vaccine koob ib tag es nws muaj a kas txawv txav los yog nws tsis haum tus tshuaj vaccine no, txwv tsis pub mus nkaug koob ob lawm. Plaub, tom qab thaum koj nkaug tshuaj vaccine tag es ho muaj a kas zoo li cas los yog muaj tus yam ntxwv zoo li cas? Tus yam ntxwv uas peb tau pom xws li no, koj yuav hnov mob los yog hais tias ib ncig ze ntawm lub qhov koob uas lawv nkaug tshuaj ntawd nws yuav liab, yuav ua rau koj mob los yog ua npaws kub taub hau, yuav ua rau koj sab, mob koj ib ce, tej xwb pwg kav tes kav taw. Yog tias tom qab thaum koj mus nkaug tshuaj vaccine tag es koj ho muaj a kas txawv txav, mob los yog ua rau koj tsis xab npais, yog li ntawd koj yuav tsum tau muaj vib thi keb los yog yuav tsum keb raws li no. Koj yuav tsum tau siv cov phab yees los yog cov ntaub kom huv si coj los so ib ncig ze ntawm koj lub qhov koob, thiab koj yuav tsum tau ob kam las kais kom koj tej tes tej taw muaj zog. Yog tias mob taub hau, yuav tsum tau haus dej kom txaus, haus kua txiv hmab txiv ntoo. Hnav khaub ncaws los hnav cov kom nyias nyias, txhob hnav cov kom tuab tuab es thiaj li xab duaj xab pais rau koj tus kheej. Ho yog thaum koj mloog tau hais tias koj ua kub ua no los yog mob taub hau tuaj ntawd ces koj yuav tsum tau noj tshuaj pab koj tus kheej thiab. Yog tias koj muaj tus a kas zoo li no ces thwm tau hais tias yog pov kab tib xwb, li ob hnub mus has peb hnub ces nws yuav zoo zuj zus lawm. Tab sis yog koj mloog koj tus kheej, nws mob hnyav zuj zus tuaj es yeej tsis zoo li no, koj yuav tsum tau mus cuag kws kho mob los yog hu rau tus npawb xov tooj 166 los yog 165. Tsib, nkaug tshuaj vaccine khob lawm es puas tseem kis tau tus kab mob COVID-19 no? Txawm tias peb yuav nkaug tshuaj vaccine khob ob koob lawm los yeej tseem kis tau tus kab mob COVID-19 no ib yam nkaus thiab. Tab sis yog koj nkaug tshuaj vaccine tas lawm, txawm tias koj kis tau tus kab mob no los yuav tsis ua rau koj sab thiab yuav ua rau koj tuag tsis tau. Yog li ntawd peb txhua leej txhua tus yuav tsum tau tiv thaiv tus kab mob no, thiab peb yuav tsum ua kua xub npus ntxuav tes los yog siv cov dej kom huv ntxuav tes tas li. Yuav tsum rau ntaub npog qhov ncauj txhua lub sij hawm thaum uas peb tawm rooj mus sab nraud, thiab peb txhob mus ze rau qhov chaw uas muaj neeg coob coob. Yog li ntawd peb thiaj li yuav tsis kis tau tus kab mob COVID-19 no. Rau, yuav npaj koj tus kheej ua ntej li cas yuav mus nkaug tshuaj vaccine. So kom txaus kom koj lub cev muaj zog, haus dej kom txaus, noj mov kom tsau. Yog koj mloog tau tias koj tus kheej tsis xab npais, zoo li yuav ua kub ua no los yog yuav mob, koj yuav tsum tau mus cuag doctor ua ntej tso, thiab noj tshuaj kom koj zoo, koj mam li mus nkaug tshuaj vaccine. Xya, cov poj niam uas nyuam qhuav yug me nyuam tau ne, nkaug tshuaj vaccine puas tau? Cov poj niam uas muaj me nyuam mos los yog me nyuam tseem noj mis los yeej nkaug tau tshuaj vaccine ib yam nkaus thiab. Yog li ntawd txhua leej txhua tus yuav tsum tau mus nkaug tshuaj vaccine tiv thaiv tus kab mob COVID-19 no kom tag. Tom qab thaum koj mus nkaug tshuaj vaccine tag los koj yeej tseem pub mis rau me nyuam noj tau li qub. Vim rau qhov leej niam cov kua mis yog ib co uas muaj txiaj ntsig heev rau tus me nyuam. Yim, tus poj niam uas tab tom coj khaub ncaws los yog loos pab cas dws ne ho nkaug tshuaj vaccine puas tau? Raws li kev tshawb fawb nyob rau tam sim no pom tau hais tias kev nkaug tshuaj vaccine COVID-19 no nws tsis muaj phum kab thub rau cov poj niam uas yog tab tom coj khaub ncaws los yog loos pab cas dws. Yog li ntawd, txawm koj coj khaub ncaws los koj yeej mus nkaug tau tshuaj vaccine ib yam nkaus thiab. Cuaj, cov poj niam uas tab tom thwm pha los yog muaj me nyuam mos nyob rau hauv plab nkaug tshuaj vaccine puas tau? Kab xuas xam tha la nab xub neb nam rau cov poj niam uas yog tab tom thwm pha los yog muaj me nyuam nyob rau hauv plab los yeej nkaug tau tshuaj vaccine ib yam nkaus thiab. Xws li uas yog tab tom thwm pha tau li 3 lub hlis los yog 12 as thiv nce mus, ho yog tus twg thwm pha tsis tau txog 3 lub hlis los yog 12 as thiv, yog nws xav mus nkaug tshuaj vaccine los thaj mom los yog doctor los yeej nkaug tau ib yam nkaus thiab. Txhua txhua tus tshuaj vaccine uas yog tau kev tso cai siv los ntawm oo kas a na mais loj yeej siv tau rau cov poj niam uas yog tab tom thwm pha. Vim hais tias cov poj niam uas yog tab tom thwm pha los yog muaj me nyuam mos nyob rau hauv plab, yog nws kis tau tus kab mob COVID-19 no lawm, yuav muaj khuam xiaj txog rau qhov sab los yog yuav ua rau yus tuag tau. 10, vaccine puas muaj phum los yog puas muaj kev kom sij txog rau ntawm tus poj niam uas yog tab tom yuav muaj me nyuam? Raws li kev tshawb fawb nyob rau lub sij hawm tam sim no pom tau tias vaccine COVID-19 no nws tsis muaj phum kab thub los yog kev kom sij txog rau kev muaj me nyuam. A kas ntawm tus kab mob COVID-19 ne ho zoo li cas? A kas los yog tus yam ntxwv ntawm tus kab mob COVID-19 no, tus neeg uas kis tau tus kab mob COVID-19 no yuav siv sij hawm li 2 mus ham 14 hnub mas thiaj li yuav paub los yog thiaj li yuav muaj a kas txawv txav. Yog li ntawd cov uas nyob rau kuj xiaj yuav tsum tau kav tuas vim rau qhov muaj ntau tus uas kis tau tus kab mob COVID-19 no tsis muaj a kas los yog tsis muaj tus yam ntxwv dab tsi, tab sis yeej kis rau tau lwm tus. Yog li ntawd peb txhua tus yuav tsum tau tiv thaiv peb tus kheej kom zoo. Tus a kas los yog tus yam ntxwv uas kis tau tus kab mob COVID-19 no zoo li cas? Yog leej twg kis tau tus kab mob COVID-19 no yuav ua kub ua no, ua hab phu yuav siab dua 37.5 oo xas xej, thiab yuav ua pa nyuaj los yog los ntswg, txhaws ntswg, mob caj pas, sab tsis muaj zog, tsis hnov ntxhiab tsw, noj dab tsi los tsis hnov qab, muaj qee leej mob ib ce, ua pa nyuaj, thiab ua rau koj mob plab. Kev sib kis los ntawm tus kab mob COVID-19. Kev sib kis tus kab mob COVID-19 no los ntawm kev sib tham lus los yog nyob sib ze, vim rau qhov thaum koj sib tham lus yuav muaj cov ob ncaug mus los rau lwm tus los yog lwm tus cov ob ncaug yuav tuaj los rau koj. Yog li ntawd cov xwab vais lav no yuav los los rau koj tej ntsej muag los yog koj tej qhov muag, qhov ncauj, qhov ntswg los yog koj tej tes, ces nws mam li nkag mus rau hauv koj lub nrog cev. Kev tiv thaiv yus tus kheej kom txhob raug los yog kom txhob kis tau tus kab mob COVID-19 no. Cov xwab vais lav COVID-19 no mas nws muaj kev phav thab nas los yog kais phas ua cov tshiab tas li. Yog li ntawd cov kab mob COVID-19 xais phas tshiab no mas nws txaus ntshai heev, vim rau qhov nws pheej tau xiab sai heev, thiab yog cov tib neeg uas kis tau tus kab mob no mas yuav sab tshaj qub. Yog li ntawd kev tiv thaiv ntawm yus tus kheej kom txhob kis tau tus kab mob COVID-19 no, peb yuav tsum tau pab tib pab raws li no: ib, txhob mus rau qhov neeg coob coob, haus dej haus cawv. Ob, yuav tsum nyob twj ywm hauv tsev tas li, txhob tawm rooj mus rau qhov twg. Peb, yuav tsum ntxuav tes los yog siv xab npum los yog siv cov dej kom huv los ntxuav tes tas li. Plaub, tsis txhob mus ze lwm tus los yog koj yuav tsum nyob nrug li 1 mev nce mus. Tsib, yuav tsum rau ntaub npog qhov ncauj txhua zaus uas yog koj tawm rooj mus sab nraud. Rau, yuav tsum txhob mus rau qhov chaw xiaj los yog qhov chaw muaj neeg coob coob. Xya, yuav tsum txhob tuav koj tej ntsej muag vim rau qhov yus sab tes no mus tuav ntau yam tsam ho kis tau cov xiab vais lav COVID-19 no. Yim, yuav tsum tu koj tej chaw nyob kom huv si, tej khoom siv yuav tsum qhab xiab, tu kom huv si du dais. Cuaj, yuav tsum mus nkaug tshuaj vaccine kom qhuav ob koob. Tus tib neeg uas tau nyob ze los yog kaib xib rau tus uas kis tau tus kab mob COVID-19 no. Xis ib, tus tau nyob ze los yog kaib xib rau tus mob COVID-19 yuav tsum tau mus kuaj xiab COVID tom tsev kho mob, thiab lub sij hawm thaum uas mus kuaj ntawd thiab thaum kuaj tag los ntawd yuav tsum tsis txhob mus rau qhov twg li, cia li los tsev xwb, thiab yuav tsum tau cam kab npaum li ves nyob twj ywm hauv tsev xwb los yog nyob rau qhov chaw uas caub nab thib lawv tau npaj tseg cia rau yus nyob li 14 hnub. Muab qhob mus rau caub nab thib tias seb yus ho mus rau qhov twg thiab qhov twg phua pha rau leej twg. Yog tias koj muaj a kas txawv txav, hu rau xaim duaj los yog tus npawb 165 los yog 166. Xis ob, tus tau nyob ze, tus nyob ze tus kis tau tus kab mob COVID-19 los yog tsis yog tus xam phaj duais koos tus mob COVID-19, kuj tsis cam pes yuav mus kuaj ham xiab COVID tom tsev kho mob, tab sis yuav tau cam kab npaum li ves nyob twj ywm hauv tsev li 14 hnub uas yog tom qab thaum koj tau mus xam phaj rau tus nyob ze tus mob COVID-19. Yuav tsum tiv tas koj tus a kas txhua txhua hnub los yog thaum twg koj muaj a kas txawv txav, koj yuav tsum hu rau tus npawb xov tooj 165 los yog 166. Kev cam kab npaum li ves tus kheej nyob li 14 hnub, suav txij li hnub uas koj tau nyob ze tus kis tau tus kab mob COVID-19 no, koj yuav tau pab tib pab li 14 hnub li cas. Yog tias koj tsev neeg muaj tus kis tau tus kab mob COVID-19, koj yuav tsum suav txij li hnub uas thaj mom lawv tuaj coj nws mus kho, uas yog hnub thib ib ntawd los txog ntua rau hnub thib 14, koj yuav tsum cam kab npaum li ves txhob mus rau qhov twg li, nyob twj ywm hauv tsev. Thiab tus tib neeg uas nyob rau pab pawg xis ib yuav tsum suav txij li hnub uas nws mus kuaj ham xiab ntawd uas yog hnub thib ib mus txog ntua rau 14 hnub, yuav tsum cam kab npaum li ves txhob tawm mus rau qhov twg li thiab. Ho tus tib neeg uas nyob rau pab pawg xis ob los yog tus uas tau nyob ze, tus nyob ze tus kis tau tus kab mob COVID-19 no, yuav tsum suav txij li hnub uas nws tau nyob ze tus uas nyob ze tus kis tus kab mob COVID-19 no uas yog hnub thib ib ntawd mus txog ntua rau 14 hnub, tsis txhob tawm mus rau qhov twg li thiab. Kev cam kab npaum li ves tus uas tau nyob ze tus kis tau tus kab mob COVID-19 los yog tus uas nyob rau kum xiaj, txawm hais tias koj mus kuaj es koj tsis kis tau tus kab mob no los koj yuav tsum tau cam kab npaum li ves ntawm koj tus kheej txhob mus rau qhov neeg coob coob los yog txhob tawm mus qhov twg li, li 14 hnub. Ib, koj yuav tsum ntsuas ub hab phun ntawm koj tus kheej ib hnub li ob zaug li thaum sawv ntxov, thaum tsaus ntuj, thiab koj yuav tsum mloog koj tus a kas hais tias seb nws puas ua kub ua no, puas mob caj pas, koj ua pa puas nyuaj, thiab koj ho puas muaj a kas txawv txawv li cas. Txhua txhua hnub koj yuav tsum tau tiv tas koj tus kheej kom zoo. Ob, txwv tsis pub koj tawm ntawm koj qhov chaw so mus rau qhov twg li, xws li koj tsev, ntawm koj chaw so, los yog ntawm qhov chaw uas nuj xab phob kiv lawv tau cav cia rau koj nyob, zaub mov noj, dej haus los yog koj tej khoom siv, yuav tsum muab cia toj nab rau ntawm koj lub qhov rooj uas ntawm koj qhov chaw so. Peb, tsis txhob mus ze rau lwm tus los yog koj tsev neeg, koj tej phooj ywg, yog tias tsis muaj hoob xuj tua rau koj. koj yuav tsum rau ntaub npog qhov ncauj tas li, thiab yuav tsum hav xam laj nyab haj los yog txhob mus ze ntawm lwm tus li 2 mev. Plaub, yuav tsum qheb qhov rooj qhov rai kom cov huab cua los yog a kaj nws thaij the xab duaj xab npais. Tsib, yuav tsum siv cov kua xab npus los yog cov dej kom huv si los ntxuav tes tas li, los yog siv cov cauj laab mws uas yog nws muaj thaj laub li 70 percent mus has rau 95 percent tas li. Rau, thaum koj nug los yog thaum koj txham, koj yuav tsum tau npog koj qhov ncauj los yog yuav tsum tau muab koj txhais tes coj los thaiv, los yog koj yuav tsum siv cov ciab xub i los npog koj qhov ncauj ua ntej uas koj yuav nug. Tom qab thaum uas koj muab cov ciab xub los yog ntawv pov tseg, koj yuav tsum muab pov rau hauv lub tawb khib nyiab uas yog muaj lub hau kaw. Xya, yog tias koj muaj tus yam ntxwv los yog tus a kas txawv txav, koj yuav tsum tau hu rau tus npawb xov tooj 166 los yog 165. Yim, tom qab thaum koj cas kav npaum li ves tus kheej tau li 14 hnub, koj yuav tsum tau pab tib npab raws li kab xuas xam tha la nab xub lawv tau neb nam rau koj, phwaj tias kom koj tiv thaiv tau koj tus kheej txhob kis tau tus kab mob COVID 19 no. Qhov chaw xiaj los yog qhov chaw uas nws muaj cov xwab phab nyaj COVID 19 no, nws pheej xwab tau zoo. Nws yog cov chaw uas ti ti tsis muaj huab cua, los yog cov chaw uas muaj cov tib neeg uas tau mob los lawm. Cov chaw uas muaj kev sib kis mob nyob rau yav tag los uas yog peb tau pom nws muaj nyob rau hauv hoo nas, nyob rau cov chaw haus dej haus cawv, chaw ua hauj lwm, nyob rau hauv hom phav, nyob rau hauv tab laj, los yog nyob rau hauv nkuaj, nyob rau hauv vaj hauv tsev, los yog nyob rau hauv cov hab muag khoom, los yog nyob rau hauv cov tsev ploj tsev tuag. Kev tiv thaiv thiab kev qhia kom yus tiv thaiv yus tus kheej li cas nyob rau hauv tsev ploj tsev tuag. Lub sij hawm thaum muaj ib tug tib neeg tau tag lub neej txoj sia los yog nyob rau hauv tsev neeg hauv muaj ib tug tib neeg tau tuag, yeej muaj kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws lawv tuaj los yog tuaj koom coob coob. Yog li ntawd lub ntees ploj ntees tuag no nws yuav muaj neeg coob coob tuaj, nws yuav muaj qhov xiaj los yog nws yuav kis tau tus kab mob COVID 19 no, vim rau qhov yeej muaj los rau ntau ntau lub kheem uas yog peb tau pom dhau los lawm. Yog li ntawd tus caub phaj los yog tus caub khoom ntawm tsev tuag ntawd yuav tsum tau ua lub ntees kom sai li sai tau uas yog txhob pub cia ntev. Yuav tsum muaj maj tab kas tiv thaiv los yog yuav tsum muaj qhov poj phais rau txhua txhua leej txhua tus uas yog tau tuaj rau ntawm lub nas, uas yog xws li yuav tsum rau ntaub npog qhov ncauj qhov ntswg, yuav tsum nyob kom sib nrug deb txhob nyob sib sib ze, yuav tsum ntxuav tes txhua txhua lub sij hawm, thiab lub ntees ploj ntees tuag no yuav tsum cav rau qhov chaw kom muaj a kaj thaij the los yog kom txhob ti ti heev. Thiab cov niam txiv kwv tij neej tsa uas yog lawv tuaj koom koj lub ntees ploj ntees tuag los yog tus caub phaj yuav tsum cav qhov chaw noj mov es tsis txhob pub cov tib neeg ntawd los noj mov ua ke, yuav tsum nyias noj nyias ib qho chaw. Ho yog tus tib neeg twg uas yog nws tsis xab npais los yog nws nyob rau kuj xiaj, txwv tsis pub nws tuaj koom koj lub ntees ploj ntees tuag. Cov niam txiv kwv tij neej tsa uas yog lawv tuaj koom koj lub ntees ploj ntees tuag ntawd, txwv tsis pub lawv mus kov tus tib neeg tuag. Thiab cov tib neeg uas lawv yuav tuaj koom koj lub ntees ploj ntees tuag ntawd yuav tsum yog ib co tib neeg uas tau nkaug tshuaj vaccine tas lawm, thiab yuav tsum cia tus kom muaj lub xub qhab phaj kheem heev uas yog nyob rau tsev neeg ntawd tuaj koom koj xwb. Tus tib neeg uas nws muaj hnub nyoog siab los yog cov laus uas yog muaj phab nyaj pab cam tua, txwv tsis pub tuaj koom koj lub ntees ploj ntees tuag vim rau qhov ntshai tsam lawv tuaj kis tau tus kab mob COVID 19. Yog tias koj yog ib tug uas tau nyob ze los yog xam phav kaib xib rau tus kis tau kab mob COVID 19 no, yog thaum koj hub xwb tau hais tias tsis xab npais los yog koj hub xwb tau hais tias muaj a kas txawv txav, txwv tsis pub koj mus yuav tshuaj noj ua dog ua dig, koj yuav tsum tau mus kuaj tom doctor, vim rau qhov hais tias doctor lawv yuav kuaj koj kom zoo, thiab lawv yuav kho koj kom thwj toob. Yog koj tsis mus kuaj thaum koj nyuam qhuav pib muaj a kas txawv txav ntawd, ces yog thaum koj muaj a kas hoo hees lawm no ces yog koj yuav mus rau tom tsev kho mob los yuav ua rau koj sab heev. Txwv tsis pub koj siv xub kuaj COVID los kuaj koj tus kheej, koj yuav tsum tau mus kuaj nyob rau tom hoo mom los yog yuav tsum yog doctor lawv kuaj rau koj mas nws thiaj li yuav thwj toob. Vim rau qhov yog koj kuaj koj tus kheej xwb tsam koj ho kuaj tsis yog, vim rau qhov ntshai tsam koj ho kuaj tsis thwj vib thim, ces thaum ntawd koj nkag siab hais tias koj tsis kis tau tus kab mob COVID 19 no. Kev uas koj mus kuaj xwab Covid no nyob rau tom doctor los yog tom qhov chaw npaum li kas uas yog lawv cav ua qhov chaw kuaj, nws yog ib qho chaw uas zoo tshaj plaws lawm thiab yuav tsis xiam nyiaj. Yog thaum koj hub xwb los yog koj paub tau hais tias koj tau mus nyob ze rau tus uas kis tau tus kab mob Covid 19 no, ces koj kav tsij mus kuaj tom doctor los yog tom hoo mom, nws yuav yog ib qho zoo rau koj. Kev nkag mus saib qhob mus thwj toob ntawm tus kab mob Covid 19 no, Qhab nab xab phob kib xoom kas lawv tau muaj kas thab lees khauj txhua txhua hnub txog ntawm tus kab mob Covid 19 no, uas yog nyob rau ntawm tus Facebook xoom khauj xam kam phej ntawm kab xuam xam tha ra nab xub. Txhua txhua lub nroog nyob hauv peb lub teb chaws no nws yeej muaj kas lais ngam los yog thab lees khauj phaj rau hauv Facebook, tho lab phaj, vib thab nyub, tho lab khum. Yog li ntawd peb yuav tsum tiv tas cov qhob mus kom yog thiab yuav tsum yog cov qhob mus uas kom thwj toob thiaj li tsis ua rau peb xav xoom txog cov qhob mus uas yog tuaj lwm qhov tuaj uas yog tsis thwj toob. Tsis li ntawd los koj hu tau rau tus npawb xov tooj uas yog 165 thiab 166 ntawm kab xuam xam tha ra nab xub, phwj hais tias koj yuav pwv xam nrog lawv los yeej tau. Tsis pub cam nej los yog hais tias tsis txhob ntxub tus uas kis tau tus kab mob Covid 19 thiab cov nuaj xab phob kib uas yog lawv ua hauj lwm txog ntawm kev tiv thaiv tus kab mob Covid 19 no. Tus neeg uas kis tau tus kab mob Covid 19 no yeej kho kom zoo tau thiab tsis pub uas yuav mus kis rau lwm tus tau. Yog li ntawd tus kis tau tus kab mob no thiab tus uas ho yog nyob ze tus uas kis tus kab mob no los yog nyob rau kuj xiaj, yuav tsum koom siab poob kas los yog yuav tsum tau tiv thaiv tus kab mob no kom zoo tshaj plaws, phwj rau qhov hais tias tsis pub mus kis rau lwm tus. Thiab yog leej twg uas kis tau tus kab mob no lawm los peb yuav tsum tau muab kam las cais txwv tsis pub hais tias koj yuav ntxub los yog yuav ntxub ntxaug hais tias koj mob es kuv tsis mob es kuv ntxub koj, txwv tsis pub kom muaj li no, es peb thiaj li yuav tiv thaiv rau tus kab mob Covid 19 no tau. Yog tias koj yog ib tug tib neeg uas kis tau tus kab mob Covid 19 no, es koj yuav tiv tas koj tus a kas nyob ntawm tsev xwb, koj yuav tsum muaj ngaj khais xws li no. Ib, koj lub cev yuav tsum muaj zog xws li no. Ngaj khais dab koj lub nrog cev yuav tsum muaj xws li no. Lab dab oxygen lwaj yuav tsum siab dua 95 percent los yog koj yuav tsum muaj khwj vaj thej oxygen tas li. A tas kas hais cai ntawm koj yuav tsum muaj 25 zaug toj 1 nas this. Koj yuav tsum ua pa kom xab duaj xab npais thiab koj yuav tsum yog ib tug tib neeg uas tau mus nkaug tshuaj vaccine khob ob koob lawm thiab koj muaj tus a kas kom npau npas los yog hais tias koj mloog tau hais tias nws tsis sab rau koj txog ntawm kev ua pa los yog mob caj pas, qhov ntswg txhaws, thiab koj yuav tsum yog ib tug tib neeg uas txhob muaj hnub nyoog dhau li 60 xyoo nce mus, thiab koj yuav tsum tsis txhob muaj phab nyaj pab cas tuas xws li no: mob ntshav qab zib, mob mab lees, mob raum los yog lwm lwm yam phab nyaj, thiab yuav tsum yog tus poj niam uas tsis txhob thwm pha. Yog tias koj yog ib tug tib neeg uas thaum koj kis tau tus kab mob Covid 19 no es koj muaj a kas txawv txav los yog a kas tsis zoo, koj yuav tsum hu rau xaim duaj los yog tus npawb 164. Ob, ngaj khais txog ntawm koj lub qhoj qhua yuav tsum muaj chaw rau koj nyob xws li no: koj tsev neeg yuav tsum yog cov kom muaj lub zog khov kho, tsis txhob muaj phab nyaj pab cas tuas, thiab yuav tsum muaj tus saib koj, thiab koj yuav tsum tsis txhob nyob ze koj tsev neeg, yuav tsum muaj hoob los yog yuav tsum muaj ib qho chaw rau koj nyob li 14 hnub. Kev tiv tas xub qab phaj tus uas kis tau tus kab mob Covid 19 thiab kev xa tus uas kis tau tus kab mob Covid 19 no mus kho nyob rau tom tsev kho mob. Ib, tiv tas xub qab phaj tus uas kis tau tus kab mob Covid 19 no zoo li cas? Los txog rau lub sij hawm tam sim no, yeej tseem tsis tau muaj ib tug tshuaj uas yuav los kho tau tus kab mob Covid 19 no. Yog li ntawd, vib thim uas yuav kho los yog yuav hav xam xub qab phaj ces nws muaj xws li no: yuav tau haus dej kom txaus, yam tsawg kawg ib hnub no toj 2 liv, thiab yuav tsum tau noj mov noj zaub kom ntau raws li lav kas los yog raws li thaj mom lawv tau qhia tseg. Yog thaum koj muaj a kas los yog thaum koj ua kub ua no lawm yuav tsum tau noj tshuaj pab, xws li koj yuav tsum tau kiam cov tshuaj muaj xws li no: cov tshuaj pas las, berberine, ORS, los yog cov tshuaj multivitamin. Tsis pub koj siv xws li cov tshuaj uas yog steroid los kho tus kab mob Covid 19 no. Yog tias tus uas kis tau tus kab mob Covid 19 no es nws tsis muaj a kas xab dees los yog hais tias tsis muaj tus yam ntxwv txawv txav dab tsi. Ob, lub sij hawm twg thiaj yog lub sij hawm zoo uas yuav xa tus kis tau tus kab mob COVID-19 no mus kho. Yog tias tus kis tau tus kab mob COVID-19 no nws ua pa nyuaj los yog muaj a kas txawv txav li cas, thiab yog tsev neeg ntawd pom tau hais tias lawv kho tsis tau yuav tsum tau coj mus cuag khwv kho mob, ces yuav tsum tau hu rau tus npawb xov tooj 164. Peb, vib thi kas uas yuav xa tus kis tau tus kab mob COVID-19 no mus kho rau tom tsev kho mob. Yog tias tsis muaj tsheb tuaj tos los yog cov tsheb kho mob lawv tsis tuaj tos, koj yuav tsum mus rau cov tsheb los yog yuav tsum yog muaj tsheb xuj tuas xws li tsheb kas pab, thiab tus kis tau tus kab mob COVID-19 no yuav tsum rau ntaub npog qhov ncauj uas yog lub sij hawm thaum nws tawm ntawm tsev, thiab tus kis tau tus kab mob no thaum nws yuav nce tsheb txwv tsis pub nws mus tuav tsheb los yog tuav tej qho uas yog tsis cas pees, thiab tus xa uas tus kis tau tus kab mob no mus tom tsev kho mob yuav tsum rau ntaub npog qhov ncauj qhov ntswg. Txhua txhua tus yuav tsum tau ntxuav tes, txhua txhua tus yuav tsum ntxuav tes, siv cov ciaj los yog cov kua xab npus ntxuav tes tas li, uas yog cov uas thaum xa tus tib neeg ntawd los yog xa tus mob ntawd mus rau tom tsev kho mob. Thiab tsis tas li ntawd los tus xa tus kis tau tus kab mob ntawd yuav tsum ceeb rau cov doctor los yog cov thaj mom uas yog nyob rau tom tsev kho mob ua ntej uas yog yuav mus rau hauv tsev kho mob. Thiab tsis tas li ntawd los yuav tsum tau a na mais los yog qhab xiab ntawm lub tsheb uas yog lub tsheb xa tus kis tau tus kab mob COVID-19 no. Tus tib neeg uas kis tau tus kab mob COVID-19 no yuav tau poob kas li cas phwj hais tias kom txhob kis rau lwm tus uas yog nyob rau ntawm vaj ntawm tsev. Tus uas kis tau tus kab mob COVID-19 no yuav tau muaj vib thi poob kas los yog ua li cas thiaj li tsis kis rau lwm tus uas yog nyob rau ntawm vaj ntawm tsev. Ib, qhov chaw uas koj yuav tiv tas koj tus kheej los yog qhov chaw uas koj yuav nyob rau ntawm vaj ntawm tsev muaj xws li no: koj yuav tsum tsis txhob nrog koj tsev neeg nyob ua ke, koj yuav tsum nyiaj ib qho chaw rau koj nyob. Yuav tsum nyiaj tua, tsis txhob nrog tsev neeg nyob, vim rau qhov tsam muaj khuv xiaj uas yuav tiv rau lwm tus, xws li cov muaj hnub nyoog siab dua 60 xyoo thiab cov poj niam uas yog tab tom muaj me nyuam mos los yog tab tom thwm pha, thiab mus rau cov uas muaj phaj nyaj pab cas tuas xws li mob plawv, mob ntsws, mob raum los rau ntshav qab zib, mab lees. Tus uas kis tau tus kab mob COVID-19 no nws yuav tsum nyob ib leeg xwb, thiab yuav tsum nyob rau qhov chaw los yog nyob rau lub hoob uas yuav tsum muaj a kaj thaij the zoo, thiab yuav tsum qheb qhov rooj qhov rai kom cov a kaj ntawd nws tau tawm mus rau sab nraud thiab muaj cov tshiab nkag los tas li. Kev siv chav dej yuav tsum tau nyej, nyias siv nyias hoob, tsis txhob siv ua ke. Ho yog hais tias muaj ib hoob xwb es yeej nyej tsis tau. Yog li ntawd, tom qab thaum tus tib neeg uas yog nws kis tau tus kab mob COVID-19 no nws siv tag, yuav tsum siv cov tshuaj qhab xiab los siv txhua zaus thaum nws mus siv. Txhua txhua qhov chaw uas yog tau nyob los yog siv ua ke, yuav tsum yog cov chaw uas nws muaj a kaj thaij the zoo thiab yuav tsum a na mais qhab xiab tas li. Yog tias tsev neeg twg muaj tus kis tau tus kab mob COVID-19 no tshaj li ib leeg nce mus lawm, txhua txhua tus yuav tsum tau nyob hauv tsev twj ywm thiab yuav tsum tau mus ceeb rau nais npab los yog nom tswv lawv tau paub. Ob, tus uas saib xyuas tus kis tau tus kab mob COVID-19 no, nws yuav tau tiv thaiv li cas? Yuav tsum tsis txhob mus nrog tus kis tau tus kab mob COVID-19 no nyob ib hoob. Yuav tau cam kav, tsis txhob pub neeg mus phua phas los yog mus nyob ze tus uas kis tau tus kab mob COVID-19 no. Yuav tsum cia ib leeg xwb uas yog tus mus saib xyuas tus kis tau tus kab mob no, thiab tus uas mus saib xyuas tus tib neeg uas kis tau tus kab mob COVID-19 no yuav tsum yog tus muaj lub nrog cev los yog xub qab phaj kheem hees, tsis txhob muaj phaj nyaj pab cas tuas, thiab yuav tsum rau ntaub npog qhov ncauj txhua txhua zaus thaum nws mus ze tus kis tau tus kab mob no. Thiab tom qab thaum nws mus saib xyuas tus kis tau tus kab mob no tag ntawd, nws yuav tsum hle daim ntaub npog qhov ncauj tam sim ntawd muab pov tseg, thiab yuav tsum tau ntxuav tes ua cov kua xab npus los yog cov cauj lab mws uas nws muaj thaj laub 70 percent mus ham 90 percent tas li. Thiab txwv tsis pub koj mus tuav tus kis tau tus kab mob no ib ce xws li mus tuav tes los yog lwm yam. Txwv tsis pub cov neeg sab nraud tuaj ntawm yus lub tsev. Peb, cov khoom yuav siv rau yus tus kheej los yog a na mais rau yus tej tes. Tus uas kis tau tus kab mob no yuav tsum rau ntaub npog qhov ncauj txhua txhua lub sij hawm thaum nws nyob hauv hoob, thiab txwv tsis pub nws muab nws sab tes mus tuav nws tej ntsej muag los yog qhov ncauj qhov ntswg, thiab txwv tsis pub nws sab tes uas yog mus tuav daim ntaub npog qhov ncauj uas yog qhov uas koj yuav coj los npog ntawm koj lub qhov ncauj. Tom qab thaum uas koj muab hle ntawd koj yuav tsum tsis txhob coj los siv dua lawm, siv tag ces muab pov tseg lawm xwb. Txhua txhua tus uas nyob hauv tsev yuav tsum tau ntxuav tes tas li, uas yog siv cov kua xab npus los yog cov ciaj laab mws uas nws muaj thaj laub 70 hais 90 percent. Txhua txhua lub sij hawm tom qab thaum uas yog noj mov tag los yog thaum uas yuav noj mov ntawd, thiab tom qab thaum uas koj mus siv chav dej los yog thaum koj nug. Plaub, kev nyob kev siv ntawm tus tib neeg uas kis tau tus kab mob COVID 19 no yuav nyob li cas, yuav siv khoom li cas? Tus uas kis tau tus kab mob COVID 19 no txhua txhua hnub txwv tsis pub mus nrog tsev neeg nyob los yog nrog lwm tus nyob ua ke, thiab nws yuav tsum tau nyej cov khoom siv xws li coj haus dej, tais diav noj mov, yuav tsum tau nyej, yuav tsum tsis txhob pub xyaw nrog cov khoom siv los yog cov uas sawv daws siv ua ke. Tom qab thaum nws siv tas ntawd yuav tsum tau muab ntxuav kom huv si cia, thiab pam vov chaw pua los yuav tsum tau nyej tsis txhob pub siv ua ke. Txwv tsis pub tus kis tau tus kab mob COVID 19 no tawm ntawm tsev, thiab tus uas saib xyuas tus kis tau tus kab mob COVID 19 no yuav tsum tsis txhob mus ze lwm tus thiab los yog txhob mus rau qhov uas muaj neeg coob coob. Ho yog kos lab nis uas cas pes yuav tsum tau tawm mus rau sab nraud, xws li mus yuav khoom siv, mus yuav zaub mov noj, yuav tsum cia rau lwm tus los yog lwm tsev neeg uas nyob rau sab nraud uas yog lawv tsis kis tau tus kab mob no mus yuav. Tsib, kev saib xyuas xub qab phaj ntawm tus neeg kis tau tus kab mob COVID 19 no. Tus saib xyuas uas tus kis tau tus kab mob no yuav tsum tiv tas a kas ntawm tus kis tau tus kab mob no tas li, thiab yog thaum koj pom tau hais tias tus uas kis tus kab mob no nws ua pa nyuaj los yog muaj a kas txawv txav li cas, tsev neeg los yog koj yuav tsum tau hu xov tooj mus rau tus npawb xov tooj 164. Lub sij hawm uas koj nyej diauj nyob tom tsev ne yuav txwv tsis pub koj mus rau qhov twg qhov twg. Tus uas kis tau tus kab mob no yuav tsum tau nyej diauj tsis txhob pub mus ze lwm tus xws li no: yuav tsum nyej nyob ib leeg li 14 hnub, suav txij li hnub uas koj paub tias koj kis tau tus kab mob COVID 19 no lawm. Thiab yog koj muaj a kas npau npas, koj yuav tsum cas kav koj tus kheej xws li peb hnub ntxiv. Tom qab thaum koj nyej tuas tau 14 hnub ntawd es yeej tsis muaj a kas lawm, koj xam maj mus nyob tau npej li pov kas tib. 15, kos lab nis hais tias tus kis tau tus kab mob COVID 19 no tau tag sim neej nyob rau hauv tsev ne, ho yuav ua li cas? Yuav tsum hu rau tus npawb xov tooj 164 thiab txwv tsis pub cov neeg hauv lub tsev hauv tshem tus tib neeg uas tau tag lub neej txoj sia ntawd lub cev li. 16, a na mais thiab qhab xwab nyob rau hauv tsev. Yuav tsum tau a na mais hauv yus lub tsev txhua txhua hnub. A na mais siv cov kua xab npus los yog cov nab yas qhab xwab uas nws muaj qhuas khij khub yog 1.0 percent los yog cov nab yas phab khaum, ho yog cov chaw ti ti los yog nyob rau hoob, yuav tsum siv cov nab yas qhab xwab uas yog nws muaj thaj laub 70 hais 90 percent ntawd. Yuav tsum a na mais thiab qhab xwab rau koj tej khoom siv, koj tej chaw nyob xws li rooj tog, zaum, qhov rooj, qhov rai los yuav tsum tau qhab xwab, thiab koj tej li moj es los yog xov tooj los yog tej khoom siv, tej khaub ncaws los yuav tsum tau siv cov xab npus ntxhua, thiab yuav tsum tau rhaub dej kub kub coj los ntxhua, thiab tus tu tej no yuav tsum rau ntaub npog qhov ncauj rau hnab looj tes txhua txhua lub sij hawm thaum nws a na mais. Koj tej khib nyiab los yog koj tej khoom siv nyob rau hauv lub tsev uas muaj tus tib neeg kis tau tus kab mob COVID 19 no ho yuav siv li cas los yog yuav coj pov tseg li cas? Txhua txhua cov khib nyiab uas yog thaum koj siv rau tus tib neeg uas kis tau tus kab mob COVID 19 no tas ntawd, koj yuav tsum tau coj mus ntim rau hauv cov hnab yas los yog pov tseg rau hauv cov hnab yas. Tas li ntawd koj yuav tsum tau xij cov nab yas qhab xwab mus rau uas yog nws muaj qhuas khij khub yog 0.5 mus rau ham 1 percent ntawd. Tas li ntawd ces koj mam li muab lub hnab yas ntawd khi los yog muab kaw kom zoo zoo txhob pub dim pa. Thiab tsis tas li ntawd, koj yuav tsum muab koj cov khib nyiab ntawd coj mus cia rau ib qho chaw, es koj yuav tsum tau sau ib daim ntawv tiv rau hais tias nws yog cov khib nyiab an tab lais es tsis pub neeg mus ze, thiab cov khib nyiab ntawd yuav tsum tsis txhob pub coj mus xyaw nrog lwm tus cov khib nyiab. Tom qab thaum koj muab cov khib nyiab ntawd coj mus pov tseg, koj yuav tsum los ntxuav tes txhua txhua zaus. 18, peb txoj kev ntseeg yuam kev txog ntawm tus kab mob COVID 19 no. Yav tag los muaj ntau leej ntau tus ntseeg hais tias yog koj mus nyob rau thaj chaw uas kub kub es ub hab phu siab dua 25 oo xam xes, ces nws yuav tiv thaiv tau tus kab mob COVID 19 no. Kev haus dej haus cawv nws tsis tau pab yus lub nrog cev hais tias yuav tiv thaiv tus kab mob COVID 19 no. tiam sis nws yuav muaj phoom xiam rau koj lub nrog cev. Tus kab mob COVID-19 no nws xam maj sib kis tau nyob rau txhua txhua qhov chaw, tsis hais thaj chaw kub los yog thaj chaw txias. Tus kab mob COVID-19 no nws puas xam maj sib kis los ntawm yoov, uas yog tus yoov no tom tus tib neeg no es ho mus tom rau lwm tus es puas yuav kis tau tus kab mob COVID-19 no? Los rau lub sij hawm tam sim no tseem tsis tau muaj qhob mus thiab tseem tsis tau muaj lav tham coj los ywm yas hais tias tus kab mob COVID-19 no es yuav sib kis los ntawm yoov uas yog tom ib tug tib neeg es mus rau ib tug tib neeg. Kev uas xij xab pes laub los yog chlorine uas kom thoob koj ib ce, nws tsis txhais tau hais tias yuav tiv thaiv tau tus kab mob COVID-19 no.